La vida en el campo no era fácil, pero tenía sus días de pura alegría. Aquí en Valle Escondido, un pequeño rincón en las colinas de Andalucía, cada amanecer traía consigo una mezcla de deber y belleza. Estaba acostumbrada a la sencillez de mi existencia, cuidar a las gallinas, ayudar en el huerto y mis largos paseos por los senderos polvorientos. Pero este verano un cambio inesperado llegó con la vuelta de Diego, el hijo de los vecinos, que regresaba de Madrid. Siempre lo recordaba como un niño tímido, con los ojos grandes y asustadizos. Pero esta vez parecía diferente. Era como si el bullicio de la ciudad lo hubiera transformado, o quizás era yo quien empezaba a verlo con otros ojos. Mis días estaban llenos de las rutinas de la finca. Así que ver a Diego vestido con unos vaqueros oscuros y una camiseta de lino que marcaba sus hombros anchos, era como sentir el aire fresco de la gran ciudad. Llevaba unas botas camperas de cuero desgastado, esas que delataban su origen, un guiño a sus raíces que no pasaba desapercibido para mí. Al principio nuestras interacciones eran ligeras, charlas sobre el calor, las cosechas y los chismes del pueblo. Pero con cada día que pasaba, había algo nuevo en su forma de mirarme. No era solo una mirada casual, era una que intentaba desentrañarme, descubrir algo que ni yo misma sabía. Y yo por mi parte respondía con sutiles provocaciones, riéndome de sus chistes malos y haciendo comentarios graciosos sobre sus intentos fallidos de ayudar en la finca. Había un juego silencioso entre nosotros, una danza de miradas y sonrisas que solo nosotros dos parecíamos entender. Una mañana, que prometía ser como cualquier otra, me desperté temprano. El sol ya asomaba, tiñendo el cielo de naranjas y rosas que se colaban por mi ventana. Me puse mi vestido favorito de verano, un diseño ligero, de algodón fino, en tonos de azul cielo y blanco roto, adornado con un delicado estampado de pequeñas flores silvestres. Su escote en V no era atrevido, pero insinuaba una feminidad discreta, y las mangas cortas dejaban mis brazos al descubierto. Para mis pies elegí unas sandalias bajas de cuero, tan gastadas por el uso que se habían adaptado perfectamente a la forma de mi pie, y su suela se manchaba con el polvo rojizo de la tierra. Desayunaba tranquilamente en la cocina, observando el lento despertar del campo por la ventana. El sol ya estaba alto, pero el calor era suave y una brisa ligera traía el aroma fresco de las higueras y el tomillo silvestre. Fue entonces cuando Diego apareció en el umbral de la cocina, con esa expresión entre ansiosa y divertida que a veces ponía. Isa, me llamó apoyándose en el marco de la puerta. Necesito tu ayuda. ¿Mi ayuda? Levanté una ceja, fingiendo sorpresa. ¿Desde cuándo necesitas mi ayuda para algo, madrileño? Él sonrió, esa sonrisa suya que me desarmaba y me hacía sentir un hormigueo en el estómago. Bueno, esta vez es en serio. Un cabrito muy escurridizo se ha escapado de nuevo. Creo que sé por dónde anda, pero voy a necesitar a alguien ágil para ayudarme a atraparlo. Me reí en voz baja, levantándome de la mesa. Ágil, ¿eh? Entonces creo que soy la persona perfecta para eso. Caminamos lado a lado por el campo, siguiendo las huellas que el pequeño fugitivo había dejado. Diego iba adelante mirando a su alrededor con atención, mientras yo lo acompañaba, observando sus gestos y tratando de disimular cuánto me gustaba estar allí con él. Sus vaqueros se ajustaban perfectamente a sus piernas, y el sol empezaba a apretar. Yo sentía el calor en mis brazos descubiertos y en mis piernas bajo la tela ligera de mi vestido. Cuando finalmente avistamos al cabrito, estaba parcialmente escondido detrás de un olivo viejo, masticando hojas con una tranquilidad exasperante. Diego señaló, intentando mantener la voz baja para no asustar al animal. Vamos a rodearlo despacio, ¿vale? Asentí con la cabeza y empezamos a movernos en direcciones opuestas, tratando de acorralarlo. El cabrito, sin embargo, parecía saber exactamente lo que estaba haciendo. Tan pronto como nos acercamos lo suficiente, salió disparado, corriendo hacia la cerca que separaba el pasto de la zona principal de la finca. ¡Ay no!, exclamó Diego corriendo tras él. Se va a escapar de nuevo.
Corrí también, intentando seguir su ritmo. Cuando llegamos a la cerca nos dimos cuenta de que había una pequeña rendija allí, casi imperceptible. «Es por aquí por donde pasa», murmuré, analizando el espacio. «¿Pero cómo se las arregla?». Diego negó con la cabeza, incrédulo. «No lo sé, pero vamos a asegurarnos de que regrese primero y luego lo resolveremos». Cuando estábamos a punto de atrapar al animal, intentó pasar por la rendija de nuevo, pero esta vez solo la cabeza logró cruzar y el resto del cuerpo quedó atrapado. Diego empezó a animarlo. «Vamos, vamos», e intentando empujarlo para que pasara. Entre risas, no pude contenerme. Para, no cabe». Diego me miró, riendo también. «¿Tú crees que él lo sabe?». «Claramente no», respondí, acercándome para ayudar. «Déjame ver si puedo abrir más esta cerca». Él tiró suavemente de la cerca, creando espacio suficiente para que el cabrito finalmente pasara. Cuando el animal escapó al otro lado, libre, los dos nos echamos a reír a carcajadas, aliviados y exhaustos. Después de asegurarnos de que el cabrito estaba seguro en el corral, nos sentamos en la hierba junto a la cerca, recuperando el aliento. El sol estaba fuerte ahora, pero una suave brisa soplaba, refrescando nuestros rostros. «Ha sido toda una aventura», comentó Diego todavía sonriendo. «Creo que subestimé a este cabrito». «Te dije que era listo», respondí, dándole un suave codazo con el codo. «Como un animal tan pequeño corre tanto», añadió. «Pero valió la pena por tu ayuda», replicó, mirándome con esa mirada que ahora ya conocía bien. Hubo un breve silencio entre nosotros. Nuestras risas fueron disminuyendo poco a poco. Sentía el calor del sol en mi piel y el olor a pasto mezclado con el de la tierra húmeda. Diego estaba a mi lado, un poco recostado hacia atrás, apoyándose en sus brazos. Cuando me giré para mirarlo me di cuenta de que él también me observaba. «Tienes un talento especial para lidiar con las fugas», Ed dijo con esa media sonrisa que me dejaba los pensamientos un poco confusos. «Yo o el cabrito es el que tiene talento para huir de mí», respondí, tratando de mantener el tono ligero, pero sentí mi corazón acelerarse. La brisa movió suavemente mi vestido y me di cuenta de que él se inclinaba un poco más en mi dirección. Yo también me incliné, quizás por impulso, quizás porque parecía inevitable. «Diego», comencé a decir, pero mi voz salió más baja de lo que esperaba. «Isabella», respondió él, casi susurrando. Y nuestros rostros estaban ahora tan cerca que podía sentir su aliento suave en mi piel. Por un instante nos quedamos allí como si el tiempo se hubiera detenido. Hasta que él, con un cuidado casi tímido, llevó la mano a mi rostro. Su toque fue suficiente para que olvidara cualquier palabra que pudiera decir. Y entonces, antes de que pudiera pensar, se acercó más y nuestros labios se encontraron. Un beso lento, como si ambos estuviéramos descubriendo algo que ya sabíamos desde hacía mucho tiempo. Cuando nos separamos, nuestros ojos se encontraron. Él parecía un poco nervioso, como si esperara que yo dijera algo o diera alguna señal de rechazo. Pero todo lo que hice fue sonreír tímidamente al principio, pero luego con más confianza. Mientras regresábamos a casa, el camino parecía diferente, no por los árboles, ni por nada en específico, sino por el silencio que se instaló entre nosotros. No era incómodo, sino cargado de algo nuevo, como si cada paso fuera un intento de descubrir lo que sentíamos. De vez en cuando miraba de reojo y veía a Diego con las manos en los bolsillos, la mirada fija en el suelo. Parecía querer decir algo, pero se contenía. Yo también. Quizás porque hablar demasiado podría estropear lo que aún estaba madurando en el aire. En los días que siguieron a aquel beso, fingimos que nada había pasado. Nuestras interacciones eran casuales, como si aquel instante en el campo hubiera sido solo un momento perdido entre tantos otros. Pero por dentro sabíamos que no lo era. Delante de los demás todo seguía como siempre, con intercambios rápidos de miradas, bromas discretas y esa complicidad silenciosa que nadie más parecía notar.
Pero cuando nos quedábamos solos, aunque fuera por unos pocos segundos, el ambiente cambiaba, cualquier gesto banal parecía cargar un significado extra. Lo percibía en su forma de ser, como si recordara el momento exacto en que nuestros labios se encontraron. Y a veces yo también lo recordaba y necesitaba desviar la mirada para no dejarlo traslucir. Martes por la tarde. El aire en Valle Escondido se volvió pesado y un olor a tierra mojada flotaba ya en el ambiente, incluso antes de que cayera la primera gota. Yo estaba terminando de recoger la ropa tendida con una urgencia que no me era habitual. El cielo, antes de un azul vibrante, se había teñido de un gris oscuro y amenazador. Fue entonces cuando Diego apareció en el camino, viniendo de la finca de sus padres con unas bolsas de heno. Hay que darse prisa, se avecina una buena, me dijo, señalando el cielo con la cabeza. Parece que sí, respondí, terminando de meter la última pinza de madera en la cesta. Vamos a refugiarnos en el viejo molino, está de camino. No nos dará tiempo de llegar a casa, propuso. La idea me hizo latir el corazón con fuerza, una mezcla de nerviosismo y una excitación que no podía ocultar. Nos refugiamos justo a tiempo. El viejo molino de piedra, una estructura que el tiempo había olvidado, se convirtió en nuestro refugio. Dentro el aire era fresco y olía a polvo, a piedra vieja y a la humedad que se filtraba por las rendijas. Yo llevaba puesto un sencillo vestido de algodón, con tirantes finos y un estampado de lunares, que se ajustaba a mi cintura. En mis pies, las mismas sandalias de cuero de siempre. Sentía cada centímetro de la tela ligera contra mi piel, consciente de la presencia de Diego, que se apoyaba en el marco de una de las ventanas. El viento comenzó a aullar afuera, sacudiendo las contraventanas de madera con una furia impresionante. Dejamos las bolsas de heno en el suelo y nos sentamos en unos sacos vacíos, uno al lado del otro. «Qué suerte que nos dio tiempo», murmuré, la voz un poco ahogada por el ruido del viento y los primeros truenos. Él asintió, su mirada fija en la mía. Ya no había vuelta atrás, no podíamos seguir fingiendo. La tormenta rugía afuera, pero dentro, la verdadera tormenta estaba en nuestros corazones. Con un gesto lento, casi reverente, Diego extendió su mano y la posó sobre la mía, entrelazando nuestros dedos. Su toque era una descarga eléctrica que me recorrió el cuerpo, desde las yemas de los dedos hasta el último rincón de mi ser. Isabelita, su voz era un susurro ronco casi inaudible sobre el estruendo de la lluvia que comenzaba a caer a cántaros sobre el techo de tejas. Su mano subió suavemente por mi brazo, dejando una estela de calor a su paso, hasta posarse en mi hombro. Me atrajo hacia él con una delicadeza que me hizo suspirar. Podía sentir el calor de su cuerpo a pesar de la tela. Él se inclinó y yo hice lo mismo, ansiosa sin pensarlo. Sus labios encontraron los míos en un beso más profundo, más deliberado que el anterior. Un beso que no era una pregunta, sino una afirmación. Afuera, la lluvia azotaba las paredes del molino, y los relámpagos iluminaban el interior por breves segundos, revelando el asombro y el deseo en nuestros rostros. Era como si el universo entero se hubiera detenido para darnos ese momento, para protegernos en nuestra pequeña burbuja. El olor a tierra húmeda y a lluvia fresca se mezclaba con el de su piel. Podía sentir su respiración en mi cuello, y la sensación me hizo estremecer. «No tienes miedo», susurró, separándose un poco con la voz apenas un murmullo. Yo sonreí con mi corazón latiendo a 1000 por hora. «Contigo no». En ese momento, la tormenta alcanzó su punto máximo. Los truenos retumbaban y la luz se fue por completo. Nos quedamos en la oscuridad con nuestras manos entrelazadas y el sonido de la lluvia a nuestro alrededor. No necesitábamos ver para sentir, para saber que lo que estaba sucediendo entre nosotros era real. Diego me abrazó y su agarre era firme y tranquilizador. Me recosté en su pecho y pude escuchar el latido de su corazón, un ritmo seguro y constante que me decía que estaba exactamente donde debía estar. «Eres la persona más real que conozco».
Isabelita, me susurró, y esas palabras me llenaron de una calidez que me hizo sentir segura, amada y por primera vez completamente comprendida. Los días que siguieron a la tormenta fueron un torbellino de emociones. Nuestra conexión, antes oculta, ahora era un sol brillante que se negaba a esconderse. Aunque no hablábamos de lo que había pasado en el molino, cada mirada, cada roce, era una confirmación silenciosa. Nos habíamos convertido en un equipo, trabajando juntos en las tareas de la finca, encontrando excusas para estar cerca el uno del otro. Diego me ayudaba con los olivos, y yo le enseñaba a reconocer las mejores hierbas aromáticas en las laderas. Había una intimidad en esos gestos cotidianos que era más poderosa que cualquier palabra. Un día, cuando el sol estaba en su punto más alto y el calor de Andalucía se sentía en su máxima expresión, recibimos una visita inesperada. Era Sofía, mi prima lejana de Barcelona. La habíamos invitado para que pasara el fin de semana, pero había un abismo entre nosotras. Sofía era todo lo que yo no era, urbana, sofisticada, y con una confianza que a veces rayaba en la arrogancia. Llegó en un coche reluciente, vestida con un mono de lino negro que se ajustaba a su figura, con un escote que dejaba poco a la imaginación, y unas sandalias de tacón que parecían totalmente fuera de lugar en nuestro camino de tierra. Su bolso, de una marca que reconocí de una revista, colgaba de su hombro. En su presencia, mi ropa de campo, una sencilla falda de algodón y una blusa de tirantes, se sintió de repente insignificante. Mientras le mostraba el huerto, la vi. Sus ojos se fijaron en Diego, que pasaba con una pala al hombro. Su mandíbula se tensó y su mirada se volvió brillante, casi depredadora. ¿Quién es ese? Isa preguntó, y la dulzura de su voz era una fina capa que no podía ocultar su interés. Le presenté a Diego y en cuestión de segundos, Sofía había tomado el control de la conversación. Flirteaba sin pudor, sus risas sonaban demasiado fuertes en la quietud de la tarde. Le hacía preguntas sobre Madrid, sobre la vida nocturna, sobre todo lo que yo no tenía ni la más remota idea. Mi estómago se encogió. La punzada de los celos fue tan fuerte que me dolió. Durante la cena, la atención de Sofía seguía centrada en él. Lo tocaba en el brazo cuando se reía de sus chistes, y sus ojos no dejaban de brillar. Diego, aunque al principio parecía incómodo, finalmente cedió ante su encanto. En un momento, mientras él hablaba de su trabajo en una agencia de marketing en Madrid, Sofía interrumpió: «Oh, tienes que mostrarme Madrid. Siempre quise ir». Y él, con una sonrisa, respondió con mucho gusto: «Creo que te gustaría. Hay muchos lugares que te sorprenderían». Sentí un nudo en la garganta y las lágrimas se acumularon en mis ojos. No pude soportarlo más. Me levanté de la mesa, diciendo que iba por más agua, pero en lugar de eso, me refugié en mi habitación. Me senté en el borde de la cama, y las lágrimas que había estado conteniendo comenzaron a rodar por mis mejillas. Me sentía patética. Sofía era tan diferente a mí, segura de sí misma, elegante y sofisticada. Y yo solo era Isa, la chica del campo. Al poco tiempo oí un golpe suave en la puerta. «Isa», era la voz de Diego. «¿Puedo entrar?» «No, gracias», respondí, mi voz temblorosa. «Quiero estar sola». «Isa, sé que estás enojada». «Sofía comenzó a decir. «Sé cómo es Sofía», lo interrumpí. «Es hermosa, inteligente y encaja contigo. Encaja con tu vida en Madrid. Y yo no. Solo soy una chica de campo». Hubo un largo silencio. «Isa, eso no es verdad», dijo. «Tú sabes que no es verdad. Lo que hay entre nosotros es real. No finjas que no lo sientes». «Lo siento cada vez que te miro». Abrí la puerta y salí. Me paré frente a él, y la ira y la pena se mezclaron en mi pecho. «¿Y qué hay de Sofía?», pregunté, mi voz llena de dolor. «Nada con Sofía», respondió él con voz firme. «Es solo una prima.
En ese instante, todo lo que nos rodeaba se desvaneció. Solo existíamos él y yo. Me tomó de la mano y me guió al jardín. El sol ya se había puesto, pero la luz de la luna y las estrellas iluminaba el camino. Nos sentamos en el césped, junto a mis plantas de lavanda y romero. El aire de la noche, más fresco, traía el dulce perfume de las flores. Diego posó su mano sobre mi pierna, con una suavidad que me hizo estremecer. Su toque era una chispa que despertaba todos mis sentidos. Isabelita susurró. Nunca pensé que encontraría a alguien como tú. Siempre busqué algo que no podía encontrar en Madrid. Lo encontré aquí contigo. Se inclinó y me besó. Un beso lleno de pasión y anhelo. Su mano se movió delicadamente por mi pierna. Sentía escalofríos por todo el cuerpo. Mi falda de algodón era fina, y su roce a través de la tela se sentía como una caricia. El susurro de las hojas de los árboles era el único sonido que nos rodeaba. Diego jadeé. Isabella respondió. Y nuestro beso se intensificó, nuestros cuerpos se acercaron hasta que pude sentir el ritmo de su corazón. Los días que siguieron a esa noche en el jardín fueron como un sueño. Diego y yo éramos inseparables. Caminábamos por los campos de olivos, montábamos en su vieja motocicleta y recogíamos frutas del huerto. Sentíamos que nuestra conexión crecía, se volvía cada vez más fuerte y más real. Sofía, que había dicho que se quedaría solo un fin de semana, había extendido su estadía unos días más. Su presencia era como una nube oscura que se cernía sobre nuestras cabezas. Sentía que algo se avecinaba, que esta paz no podía durar para siempre. Ella era como una bomba de relojería que podía estallar en cualquier momento, y yo solo podía esperar. Una tarde, mientras estábamos en la hamaca que colgaba entre dos almendros, Sofía se nos acercó. Venía vestida con un mono de lino negro que se ajustaba a su figura, y sandalias de tacón que parecían totalmente fuera de lugar en nuestro terreno de tierra. Su presencia era un contraste absoluto con nuestra despreocupación. Isa, ¿puedo hablar contigo un momento?, preguntó con una voz que era fría y calculadora. Me levanté sintiendo mi corazón acelerarse. Me alejé hacia el interior del huerto. Sofía me siguió y se detuvo frente a mí con los brazos cruzados. Sé que estás con Diego, dijo, su voz carente de emoción. Pero tienes que saber que él y yo éramos amigos. Yo fui su confidente en Madrid, y aunque él no lo sabe, a mí me gusta desde hace mucho tiempo. Sentí que la sangre se me helaba. Engaño. Traición. Esas palabras resonaban en mi cabeza. Sofía continuó, él es un chico muy impulsivo. Sé que le gustas, pero de la misma forma le gustaba estar conmigo en Madrid. Me eligió a mí para contarle todos sus secretos. Volví a la hamaca con el corazón encogido. Diego, al ver mi expresión de angustia, preguntó ¿qué ha pasado? No respondí. Me levanté y me dirigí a la casa. Diego me siguió. Isa, espera. Por favor, dime qué pasó. En la cocina me detuve frente a él, y las lágrimas que había estado conteniendo comenzaron a rodar por mis mejillas. ¿Eras amigo de Sofía en Madrid? ¿Y qué me ocultaste?, pregunté con la voz quebrándose. Isa, no es verdad, dijo él. Ella está mintiendo. Está celosa. Nunca hubo nada entre nosotros. Es solo una amiga. Lo que hay entre nosotros es real. En ese momento Sofía entró en la cocina. Diego, tengo que decirte algo, dijo con sus ojos brillando. Creo que Isa ya lo sabe todo. Quizás es hora de que le cuentes toda la verdad. Sobre mí y sobre ti en Madrid. Sobre cómo me contabas todos tus secretos. Diego me miró, y luego miró a Sofía. Estaba furioso. Sofía, por favor, detente. Isa, no hubo nada en Madrid. Ella miente, ¿entiendes? En ese instante, todo lo que nos rodeaba se desvaneció.
Solo veía sus ojos y en ellos vi miedo. Un miedo que me partió el corazón. Salí de la cocina y de la casa. Corrí por los campos sin saber a dónde iba. Sentía que mi corazón sangraba. Diego estaba detrás de mí. Isa, por favor, escúchame. No huyas. Pero no lo escuché. Seguí corriendo hasta que llegué al río. Me senté en la orilla, escondiendo mi cara entre mis manos. Sentía que mi vida, que apenas había empezado a tener sentido, se había desmoronado. De repente sentí su presencia. Diego se sentó a mi lado. Tomó mi mano. Sentí que le temblaba. Isa, escúchame. Sé que lo que sentiste fue real. Lo que hay entre nosotros no es un juego. Siempre quise protegerte. No quería que supieras lo que pasó en Madrid. Sofía, mi amiga en Madrid, era mi confidente y no te conté sobre ella porque tenía miedo de que arruinara lo que tenemos. Porque lo que siento por ti es demasiado fuerte. No quería perderte. Mentiste. A mí y a ti mismo. Y yo lo sentí. Sentí que me ocultabas algo, dije. Sí, tuve miedo. Pero no porque me pasó algo con ella, sino porque creí que lo que sentía por ti era demasiado fuerte. Pero veo que ya te perdí. Simplemente me iré. Pero sé que voy a pensar en ti. Siempre. Se levantó y sentí que mi corazón se rompía en 1.000.000 de pedazos. Lo miré a los ojos y en ellos vi dolor. Y luego se fue. En ese momento todo cambió. El cielo se volvió oscuro y el viento comenzó a soplar con fuerza. Sentí que mi vida, que antes estaba llena de sol y luz, se había vuelto oscura y fría. Fue mi culpa. Fui yo quien no lo escuchó. Fui yo quien no quiso perdonarlo. Y él se fue. Me quedé allí a la orilla del río con las manos temblando, sintiendo como la tierra se volvía fría y el sol desaparecía detrás de las colinas. Las palabras de Sofía y la confesión de Diego se repetían en mi cabeza. Lo que más me dolía no era su amistad con ella, sino el silencio, la mentira que había vivido entre nosotros. Pensé en todos los momentos que compartimos en el cabrito en la cerca, en la tormenta en el molino, y me pregunté si en cada uno de ellos él había estado ocultándome algo. Sentí que nuestro amor no era tan fuerte como creía, porque se basaba en la mentira. Yo no lo había perdonado. Por eso él se había ido. De repente sentí la primera gota de lluvia en mi piel. Era fría, un recordatorio de que estaba sola, sin protección. Me levanté y corrí, mis sandalias se resbalaban en el barro, la tela de mi vestido se pegaba a mis piernas. No sabía a dónde iba, solo quería huir de ese lugar, de esos recuerdos que me atormentaban. Me refugié en un viejo granero, temblando. El olor a paja, a animales, a humedad, me recordó a Diego, a su risa, a sus manos. Me arrodillé en el suelo con el corazón roto. No supe cuánto tiempo estuve allí. Las lágrimas se mezclaron con la lluvia, y el mundo se volvió borroso. De repente escuché unos pasos. Eran lentos, pesados, como si cada paso fuera una agonía. Levanté la cabeza y lo vi. Diego. Su ropa estaba mojada, el pelo le caía sobre la frente. En sus ojos vi dolor, arrepentimiento. Se acercó a mí, se arrodilló y tomó mi mano que temblaba. Isabelita, su voz era un susurro. No me iré. No me iré sin ti. Yo aparté la mirada. Te mentí, dijo con la voz rota. Te mentí por miedo a perderte. Pero me doy cuenta de que eso solo hizo que te alejara de mí. Se detuvo y la voz se le quebró. Te amo, Isabelita. Te amo más de lo que he amado a nadie en mi vida. Y haré lo que sea para que me perdones. Yo miré sus ojos. Estaban llenos de lágrimas. Y supe que decía la verdad. No tenía miedo.
Solo quería estar con él. Quería perdonarlo. Quería volver a sentir su calor, su seguridad. Quería vivir, no solo existir. Diego, dije, mi voz temblorosa. No hay nada que perdonar. Te amo. Y en ese momento el granero se llenó de un silencio ensordecedor, roto solo por el sonido de la lluvia. Se levantó, me levantó del suelo, me abrazó y su calor me envolvió, protegiéndome de la fría lluvia. Me susurró al oído, te amo, mi Isabelita. Yo también te amo, mi Diego. Y entonces nos besamos. Fue un beso largo, profundo, lleno de perdón, de amor, de una nueva esperanza. Cuando la lluvia paró, salimos del granero, de la mano, como si fuéramos dos amantes que acaban de empezar a vivir. El sol salió y los campos estaban más verdes, las flores más brillantes. El mundo entero parecía haber renacido. Y nuestro amor también. Y mientras caminábamos hacia la casa, supe que no había nada de qué temer. Porque estábamos juntos, y no había secreto que pudiera destruir nuestro amor.